aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo pour faire du slime. Encore une fois, ben oui, mais en fait là c'est pour des trucs différents quoi. Pour faire d'autres choses différentes et pour ceux que... Je sais pas si vous avez vu la dernière vidéo, mais en fait vous voyez c'était pour faire du slime avec deux gel douche, des trucs qui peuvent faire le shampoing et en même temps le gel douche de la même marque. Mais là j'ai décidé de refaire une sans truc. Alors pour ça, il vous faudra un récipient. Bon, moi j'ai testé le slime et en fait comme je l'ai laissé trop longtemps ça n'a pas marché. Du coup j'ai dû rincer et c'est pour ça qu'il y a plein de choses dedans. Et un récipient normal, comme ça. Quelque chose pour tout, il y a toujours la même cuillère. Pour moi. Un shampoing. Alors moi j'ai pris du... Comme ça, vous pouvez prendre les mêmes que moi. Un shampoing, comme vous voulez, n'importe lequel. Et un autre shampoing. Alors, lui c'est un shampoing de fille et lui excusez-moi. Lui c'est un shampoing de garçon et lui un shampoing fille et garçon. Il vous faut un shampoing de fille et un shampoing de garçon. Et moi c'est lui. À la paix. Bon, c'est pas grave. On se retrouve à la suite de la vidéo. Bref, bon. Alors, premièrement, excusez-moi, il y a plein de mots. Premièrement, vous allez prendre votre récipient et vous allez mettre un peu de n'importe lequel en plastique, shampoing gel douche. N'importe quelle dose, moi je mets pas beaucoup, mais moi j'en mets beaucoup quand même pour faire beaucoup de slime. Moi je vais en faire beaucoup comme je sais que ça marche. Alors moi j'ai mis ça, vous voyez. Voilà, bon, faut remuer, donc ça va rien faire. Ça peut faire un aspect un peu slime, un peu gluant au début, mais ça peut pas faire dessus de slime. Excusez-moi. Hop, les bords. Bon, pour l'instant ça fait vraiment petit film. Voilà. Trop mieux. Attendez, je vais essayer de vous montrer la vidéo, vous voyez. Ça fait rien, juste ça se détache vraiment à peine. Je peux pas vous montrer bien, ça m'énerve. Bon bref. Vous prenez l'autre shampoing, le shampoing. Et vous en mettez, on va dire, la même dose. Et moi j'en mets un peu plus de lui. Parce que lui je trouve qu'il fait un peu plus l'effet slime. Alors je vais mélanger lui. Et oui effectivement ça fait plus l'effet slime. Oups, excusez-moi. Le blanc je trouve qu'il fait un peu plus l'effet slime. Voici. Regardez, si on tire le blanc, ça fait un peu plus slime. Et on remet les deux. Et on remet. Si vous souhaitez, je reviens chercher. Si vous souhaitez quelque chose. Voilà, si vous le souhaitez, vous pouvez rajouter du gel douche shampoing. Bon, moi c'est le même que la dernière fois. C'est du gel douche shampoing. Men. Vous pouvez prendre ça men, voilà. C'est du gel douche shampoing. Moi j'en mets parce que moi je trouve qu'avec lui ça fait un peu plus slime. Bon, vous voyez, attends, je vais ranger ça et après on se retrouve pour mélanger. Voilà, alors on remue. Effectivement, ça fait d'un coup plus slime et en plus, vous voyez, comme moi ça, il y a un peu de couleur, ben en fait, vous voyez, ça va colorer un peu mon truc, slime. J'essaie de vous montrer mon slime. Pour l'instant, bon, c'est du slime pour l'instant, il n'y a aucune réaction dans le truc, sinon, ne vous inquiétez pas, c'est comme ça. Il y a des gels douches ou des shampoings d'habitude qui font dessus le slime. Je vais voir de rajouter un peu plus de gel douche, de shampoing blanc, du blanc.
comme ceci. Vous pouvez en rajouter, hein. Moi je rajoute parce que je trouve que lui fait plus slime. Et quand j'ai fait le crash test et que j'ai pas fait de vidéo, en fait vous voyez, excusez-moi, en fait vous voyez, ça faisait plus slime quand on a rajouté. Alors, ah oui, effectivement, ça fait largement plus slime là d'un coup. Et ouais, effectivement. Bon, bref, je vous ai pas dit, j'ai aussi fait du slime avec du dentifrice. Je l'ai pas posté là, j'ai fait une vidéo mais je l'ai pas postée parce que je trouvais qu'elle était nulle et que personne ne voulait la faire parce que c'est trop compliqué. Il faut de la colle. Moi, vous voyez, mon nom ça n'aurait pas dû être Luna Valente dans mon truc. En fait, ça aurait dû être même comment faire facilement. Ben oui, parce que là je suis en train de faire du slime facilement. La dernière fois j'ai fait un peu du slime facilement. Et je fais que des trucs faciles. En fait, il y en a qui font des trucs avec qui sont comme. Bon. Ah non, ça aurait pu être soit comment faire facilement ou je sais pas, je réfléchis. Ou alors comment faire sans colle, sans borax et sans sel. Non, sans colle et sans borax. Vous me direz en commentaire lequel vous préférez. Hein, parce que je crois que je vais changer mon prénom. Je crois que je vais mettre comment faire facilement. Je vais mettre une photo de moi. Ah. Bon voilà, et vous laissez reposer au frigo une journée. Toute une journée. Moi je vais le laisser de aujourd'hui jusqu'à demain. En fait moi comme je n'ai pas le droit normalement de faire des expériences et surtout de mettre sur YouTube, en fait je le mets sous mon lit. Comme il fait moins 10 chez nous le matin, ma mère elle ouvre les fenêtres. Et du coup voilà quoi. Et en fait le matin je me retrouve avec du vrai slime parce qu'il ne colle pas aux doigts. On peut le prendre dans les mains, on peut pas le malaxer parce que si on malaxe on est un peu mort. Bon bref, vous le laissez reposer et puis voilà. Bon, je vais pas le laisser reposer, je vous ferai une partie 2 pour vous montrer ce qu'il donne. Par contre, le slime, si vous le mettez au frigo ou sous votre lit comme moi, comme vous voulez, pour qu'il prenne, ne le laissez pas trop longtemps, je vous garantis, parce que sinon il va devenir comme ça. Tout comme au début. Sauf que là, on pourra, à peine si on le mélange, en fait ça va faire du gel douche normal. En fait, ça va donner ça quoi. Quand on va le mélanger, ça va donner du gel douche. Bon, j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à aimer, commenter ou bien vous abonner. N'hésitez pas à laisser des petits pouces bleus et abonnez-vous surtout. Ciao, à bientôt dans une nouvelle vidéo. Et une petite pensée du jour pour moi. Merci à toutes les vues. J'en ai pas beaucoup de vues, mais bon. Merci à tous mes abonnés, enfin, que j'espère veuillent s'abonner, mais pour l'instant j'en ai posé que 2, plus celle-là 3. Mais en fait, vous voyez, le truc c'est que personne, mais j'ai 10 vues, mais dans ces 10 vues, il n'y en a aucune qui m'a mis un j'aime ou j'aime pas, abonné, commentaire. Ok, alors, à bientôt dans une nouvelle vidéo. Ciao, à bientôt.